Jerusalem keima in lungin kagel tan mo. Iti tale gim kadalhan anom chu kamu dem. Anom chu kamu dem. Akul nisa sanga vahjo, nom chungnung hoi chungnung. Akot jouse chu tia chu em, alam lensana em, alam lensana em. Ahon sung vat nom chungnung ding hin thing in hoi sa so. Chutobang khopi hoi nom chu mihem mit in mu lou. Mihem mit in mu lou. Mithengte kikhen kit talou, ol jong ta nei talou. Leipui lut in chu gam a chun leikai jinna khun in, leikai jinna khun in. Pakai chenna gam nom a chun, ole kei jong chenge. Ama kamu teng tonsot in avahchoi la sange. Avahchoi la sange. Lunghel in lhang tin kagaldot le, lummei a kaijin lungdon na gam ahin. O tuni kalhung jou poi leiset a hin. O iti lunghelna gam kadalha a go. Deite toh lungdon in kaleng dem. Kangah lel gul deite melmu kal. Ei nem jing e kimuto. Tin program kita event i touna mun mun uva ani tou thim be be noi te. Pathen in damna le phat pha eipeuvin tuni nikho Pastor Chonkhlam Thangnu jang lungsong doh bitna kin gon, amun le phat a pan thei dinga kin gon ho imu thei jeh uvin Pa Pathen thangvahna peu tin. Chule jet le vei a hung ho hen lang khosung mi ho le kin gon a hung ho jouse kakipana kahin phongdoh in ahi. Kin gon ho phonglhahna hin nei inge kate. Lhakehsa Pastor Chonkhlam Thangnu, Milmo jang lungsong doh bitna kin gon. Amun hei le Pa Kaithang Thangnu in, anikho nisim 15 lha 7, 2025, aphat pung 11 CM kiti ahin, tun 11 ahung val tan, ipi jongle kin gon chu chelhah thotho ding hiuvin tin, kin thempu Pastor L Singsit, Secretary CCpur Gamkai. Kin gon, phat vop Pa Hejang Houbung Secretary, Pa Hejang Houbung Secretary pa hi boina khohtah khat nei jeh a ken kahin khel hin tin. Kipatna tao, Upa Holmang GMS Chairman, lemna thusei, Pa Kaikholal Thangnu, mi upa, changlasa, nungah Ninghoikim Khongsai, kin thempu phan, houlimna, akhatna pute, anina haosa ho, athumna houbung ho, alina inneite, angana tucha ho, agupna phat ong. Aban kit le changlasahna, nungah Neiboi Khongsai, kipa thuseina, Pa Hena Thangnu, mipi lasa Jerusalem Keima Inno, houbung la number 239. Phat chaina le ankong taona, Pastor Chonminlal Khongsai, Centre Gambih. Kin gon toh, Kemunhoi Houbung Committee le inneite. Hichu tuni sun phat na kimanchahna diu iga phondoh nau chan chu hin tin. Tun kipatna tao dingin Upa Holmang GMS Chairman ikou tauvin ahi. Taona nei inge kate. O loupi pen, hatchungnung ka Pa Pathen. Leiset hi mihingte a dinga ka kholjinna le ka gampemna mun u ahi jeh in, hiche insunga inneipa na lhachapu Pastor Chonkhlam in amasa lam chun eina dalha tauvin. Insung mite ho lunggim pulouvin aum uve. Ama milmona dingin milmo jang lungsong doh tin, hiche lungsong dohna kin gon anei uvin, hiche a hin boina tampi toh hen lang lunggim lungdon pulou lhasun hijongle, ama hetjingna dinga songdohna kin gon anei nauva, pentoi a kana jih uva, kama kana sei uva, tunia anikho le aphat a neipui lhung uva, gamkai sunga um na lhachate ho, pastor ho ahin, tohkhompi dangdang ho ahin, chuloule mun chom chom a haosa pipu ho hihen lang, pi le pu, tu le cha, insung mite ho, insung mite ho angaikhoh chang u, hiche kin gon a houbung mite ho, khosung mite ho toh amun tah neipui lhung uva, ka kin gon ho pen thei dinga neikoi jal uvin kakipah in kathangvah e Pa. Ka kin gon u hi nangma lunglei le keiho a dinga apha, insung mite a lungmon lhamon le kin a kachai theina diuvin, tu kabeh uva kachai kahse uva, nangma lhagao umpina hijing dingin kataovin ahi. Chutin a vaihom ding pa ahin, nathu a hiche kin gon a minister ding pa ahin, navahchoi nasa ding ho ahin, ahung kikhom mipi ho kadinmun cheh uva lolhingin kin ho neichaisah tauvin tia, namin thangvah puma kaphat ho jouse nangma khut a hin lhanga changa hi kabonchauva dinga eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Aban ana chol tin, lemna thusei Pa Kaikholal Thangnu, mi upa, ama ikou tauvin ahi. Amasapen in tabang phat pha eipeuva Pa Pathen thangvah in hen lang. Tuni ka paneo kin a hung kalsong phat mantam tah hin dalha a, chulai muna hung mipi ho jouse nabonchauva insung mi le khosung mi ho thalheng in nabon chung uva kipa thu kahin sei e. Kipah e. Kipa umin, tun abana chang tin, chang lasa kitin, nungah Nenghaikim, aman Vahchoilal Singsan tin, aman ahin sah chai chai le, kin thempun, aman aphat un ahin kilu pai pai dingin, vahkhel sah be uvin ahi. Pastor Pu Hevel hi kei jong David kum lai tah a na beisan u ahin. Jan hi dunga program gon uva chun lamkai te hon la khat nei sahpi thei ding ham ati le kei jong chun, chipi a kapan lou le tia, kahung kigot jing hin, la jong hi, kala dei lhin jong hi, na kamu na, ni khat ham bouseh kakijil man kit nai jeh a kei kala sah ding jong hi, vet thua kan sah ding ahi ti chu nei hethem uvin lang tia kan sei masa ahi. Vannoiya hi Tahsa le lhagao a, alen alal ho hin thina ato teng le, mi pao a kasei ding a chun, who next? Aban koi hi ding tam, ti hi, mihem lungthim a hi thudoh kinei cheh ji ahi. Tunia ama mel a ikichin diu, hiche lhan song ihon diu, pu umtalou, pu Letpesa, Pakai lhacha, Pastor Chungkholam Thangneo, aman eidalhah u toh lhonin ama panmun hi a-ong tan. Insung a jong a-ong in, khosung le houbung sung a jong ong intin, chuteng le anatohna KCC Manipur Synod sunga jong atohmun hi aman eidalhah jiuvin a-ong tan. Hijeh chun vannoi a hin mihem tahsa le lhagao a lamkai khat hi athi teng le aban koi hi ding, mi pao a who next ti hi mihem jouse lungthim a um ji ahi. Tahsa lang thudoh la isei a ahile, insunga mipa ahin, mipa ahi toh lhonin insunga mipa umlou ahitah jeh chun, atouna mun, alupna mun, amopohna mun hi ong ding ahitan. Hitoh lhon chun ichonnau, ikhannau dungjuiyin insunga mi upa hin mipa umlou teng le mipa dinmun chu ilah jiu ahi. Tunin aumtalou Pastor Chungkholam in angailut tah aji adalhan, achate adalhan, amu adalhan, atute adalhan, apenpi asopi unau adalhan. Hiche jouse le chun inchen doh lai sei le, chapa lenpen hi, cha hi Kaithang in akiti ta lhon ahi, chapa lenpen hinte ti katahsan in ahi. Chapa Kaithang komin ama jah dingin cheng khat cheng ni kasei nomin, vannoi a hin chonset ga thina ahi ti Bible a imu bang uvin, ahitai akhang akhang a hi ipu ipa te hi amo khang ana um a, kum le lha chedol a akum u alhin teng le athi tampi ana um a, toset vangset jeh a jong chu um nan tin. Hichun chapa Kaithang, napu khang ana um intin, chuteng le napa khang ana um in. Tuhin nom in lang da jong le chu napa khang akichai in, nang khang ahi kit tan ahi. Kalungthim tongkhat a khat, chuteng le ahung kikhom ho jousen jong hin sei leng, ilungthim u atoh kha ding katahsan in, asoh tahtah khat in sei in kate. Semthu thusim hilou, atahtah khat in sei in kate. Asohna mun jong naicha khat ahi, iumnauva kona ahi. Rengkai Nehru Marg a Bible College khat inei un, ECT tiuvin, Evangelical College of Theology tiuvin. Hichea Doctor Khaizakham principal apan laiya, khangthah khat Bible simgo khat toh kihoulimna ana seidoh hi kasei son nom in. Khangthah khat hi Bible sim dingin ahung kigon, entrance exam ho jong abol in, chuin kihoulimna kahin nei uvin. Hiche chun ken jong kadong ngai ati. Gollhang, Ipi lunggel nanei a Pathen thu sim ding nagel ham, ti ahin kadong e ati chu. Kadong in ahile, hiche khangthah gollhang pu chun hitin asei e ati chu. Kapu khang akichai in, kapa khang jong kichai in, tun kei insunga mi upa kahi, kei khang ahitai. Kapu khang a chun kei u insung hi, kei u insung hi jousen kapu khang a jong Junete insunga eina het u ahi. In kapa khang a dong kit in, insung hi jousen Junete insunga eihe kit uvin. Kapu khang akichai in, kapa khang kichai in, tun kei khang, kei mi upa kahi, kei khang ahitai. Hijeh chun kapu khang le kapa khang a ka insung hi jousen Junete insunga eihe jongleu, mi upa kahin, kei khang ahitai. Kei khang ahi, ka insung thusim kakhel got ahi. Hia chu Pathen thu kasim got ahi. Pathen thangvah u hite na. Kasei jongle, emotional feeling kanei ji. Kakipah mong mong chu. Tunin chapa Kaithang, napu khang kahepon, napa khang ale dang kaga he, katohkhompi ahi. Napa khang ahin nang insung hi lhacha natongte insung ahi na. Tun nang khang ahitai. Nang khang ahi, napa khang a lhacha natongte ti mi jousen ahet insung chu ahi. Tun nang khang ahitai. Nang khang ahi, napan adalhah hiche insung hi, insung thusim nang khut a kingap ahi. Hiche kaseipeh nom. Napa khang a mi jousen lhacha natongte insung tia kahet bang uva chu, nang khang a jong hi, i insung hi, ipa umte hijongle, lhacha natongte insung limso chu ikilahdohsah jeng dingin Pakai minin kahin temin ahi. Lhansong phu kiti hi koi hin patdoh ham? Lhansong phu hi Juda ten ahin bol pat uvin, thusim a tradition a kimu in. Iti ahin pat u ham tile, ipi dinga ana kibol ham iti ahile, mihem khat chu athi tengle, akivuina muna chu melchihna song khat beh chu akikoi lou ahile, thil khat ana um in. Ajeh chu amaho pao a Kohanim akiti thempu lhacha ho adehset in, mihem kivuina buikhuh chung chu hetlouvin kengin gakichung khat ahin lang le, atahsan dol uva chu atheng lou, abuh na, abuh dinga hi tahsanna khat ana nei u. Hia chu mihem hi athi tengle akivuina buikhuh chung tah a chu, hiche hin mi akivui e ti melchihna ding le hetna dinga hi song ana koi jiu ahi. Adehset in tradition a kimu ivetna ahile, akivuina, mihem kivuina buikhuh a kona chu feet 4, feet 4 a kona chu dia thempu ho chun kivuina khuh chu anailut talou diu, atiloule buh diu ahi, ti hi tahsanna khat ana um in. Hijeh a chu mihem hi, hia hi mihem hi athi tengle, alhankhuh melchihna chu song chu ana koi u. Hiche chonna tradition pa hi akhang akhang in ahung che. Henge amaho khang lai chun alhankhuh melchihna in song kikoi jongle thucheng sut ho vang hi ana um hih laiyin, Bible a jong ivet na hile, lhansong khankhuh melchihna, song kiphu tampi isimdoh uve. Hiche Bible a lhankhuh a song kiphu ho lah a, lung le chim um dehset tampi kisun jongle, lung le chim um dehset chu ipi ham tile, Semtilbu a imu Jacob in a inneipi angailut a, a inneipi lhankhuh chunga, akivuina laitah chunga song aphu, adopeh a, Bible in aga sei u ahile, tuni chan geiyin Rachel lhankhuh melchihna ana pang e, tina kisei in. Hijeh hin ivet na ahile, akhang akhang a hin, iti hin, mihem kivuina chunga songphu ho hi ana kibol in, kei kholdoh hi dih dam dihlou dam chu la kihepon. Hiche masang khang peh a mihem kivuina lhankhuh melchihna a song ana kikoi jongle, thucheng sut ho hi ana kibol ngai pon. Ahile khang ahung che, ahung che in ahile, 18th century, kum jabi 18 khang a chun, mihem kivuina lhankhuh a melchihna song kikoi ho a chun thucheng sut ahung kipan e tin kakholdoh in ahi. Imit a imu hita lou jeh chun akisei chen thei pon, kathil kholdoh chu kahin sei ahi. Hichun tuni nikho a jong hi, Nu Vahlhai hina chu na, Nu Vahlhai dinga asen ji, angailut a, a inneipu mel a aman akichin ding. Chuteng le chate dinga angailut tah u apau mel a akichin diu. Moute dinga angailut tah u atepu mel a akichin diu. Tute dinga angailut tah u apu mel a akichin diu a, hitobang songdohna ho ahin nei thei u. Chuteng le tunia Pathen mina hung doh thei dinga i um tah jeh uvin hatchungnung Pathen thangvah in um hen lang. Jacob in a inneipi lhankhuh a, lhansong aphu jou a kona chun, Bible a vang kisun tapon, ahinla, ahegil ho in tradition a asutna u ivet na ahile, thil thum a chu, hiche abol jou a kona. Khatna in, hiche song aphu jou a kona khun, Bible a vang um tapon, tradition a thusim a kisun kimu ho chu ahile, hichea Jacob in angailut a inneipi buikhuh chunga song aphu jou a kona hin tahsa a apuldouna chu abang tai ati. Pathen thangvah u te na. Tunia jong sumlut tah, thalut tah a Nu Vahhoi le insung miten inneipu mel a ikichin diu a, hiche song itun u hi. Hiche song ihondoh jou nung uva jong puldou iban thei lou u le, isong phu lou, phachom lou ding ahi ti jong kasei nom e a. Chuteng le hichu tahsa hinkho ahi, lhagao hinkho a, Jacob jong aji puldou aban ta lhon in, athah ben lhagao hinkho a, ipi ham Pathen toh kinai ben hinkho anei e ti tradition a kimu. Hita lhon a chun, inneipu, ipu, ipau mel a kichin dinga song ihondoh diu hita lhon in, ihondoh jou a kona hi, khatna tahsa a puldou iban diu. Chuteng le, lhagao hinkho a jong Pathen toh kinai ben a inei diu ahi. Hiche ni hi ilungthim uva inei thei lou le, mohseh a sum le pai tamtah suluna isem u hiding ahi. Hijeh chun insung mite ngailutna neitah a Pakai mina kahin temna ahiuve. Pastor pa na dalha, a inneipi Nu Vahhoi hung dingdoh inlang. Vahlhai, kasei khel ji, Nu Vahlhai langa hung inlang. Chulai hung ding inlang. Chuteng le, chapel in pen aji, aban ban in insung mi pastor pan adalha. Chate, moute, tute jouse chen hung kigol vo. Lang hin ngat tang hen u. Hung kigol vo insung mite se chu. Tin na, chilang lai ko lok tin ding ding tin na. Ka bem thing le, chilang hin ngat u na. Mipi jong ibon un ding u tin, Pathen thu ding kahin sim ding u tin. Pathen lekhabu theng kahin sim jou teng le, Molep Tisa, Tohkhompi Pastor Chonkhoulam, ama mel a kichin diu song hong doh ding ihi tah jeh uvin, ama geldoh na chomcha khat thipchetna in um ding ahi o. Bible kasim doh chai teng le, Pathen thu ana ngai u te. Hiche hi Pakai thusah a kona kaseipeh nahiuve. Ipi jeh inem itile, Pakai hung kit ni geiya eiho ahinga kidalha chengse, iti nama jongle, a imumil te sanga masa jolou ding ihiuve. Ijeh inem itile, Pakai amatah ogin toh, vantil pipu ogin toh, chule Pathen sumkon gin toh kithoa, vana kona hung kumlha ding. Chuteng le Christa jala thisa chengse thoudoh masa diu ahi. Chujou tah le eiho ahing nalai amo chengse hi, ama chutoh vanlaijol a Pakai lamto dinga meilom a ikitolto dingu ahi. Hitia chu imatih chana Pakai toh iumkhom jing diu ahitai. Hiti ahijeh chun, hiti thu hin nangho khat le khat kitilkhou jing. Pathen in athu phatthei boh tahen. Molep Tisa, Pakai lhacha Pastor Chonkhoulam geldoh in chomcha khat thipchet in um u te. Aphatai e. Galu hite. Adeitah, Molep Tisa, Pastor Chonkhoulam. Ama mel a kakichin diuva, insung mite hiche lhan sung ahin tun u hi. Tuni July tarik 15, kum 2025 nikho hin Pakai lhacha Pastor Lamkhongam Singsit keiman, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina kahon doh ahitai. Insung miten lhan sung chunga asuh hi gasimdoh inge kating. Umlou ding. Pastor Chonkhoulam Thangneo, apen nikho tarik 15, alha 9, kum 1958, athi nikho tarik 2, alha 6, kum 2025. Husband of Nu Valhai Thangneo, Laigilga pasal nga le numei khat ana hing lhon e. Pastor Ngapdit bolna chu koi ham itile, Late Pastor Lhuntong Touthang, Moderator, KCC Manipur Synod. Pastor Ngapdit akibolna mun chu Bakot Phai ahin, pu chu hile March tarik 29, 1999 ahi. Ami hina, mi kitah, mi gunchu, mi jouse toh kihou thei, achan chunga lung-oi jing, chule atohna lam jouse a pontho tah a pang jing mi ahi. Kum 26 jen pastor na atoh sunga lamkai hon asolna chana phun louhel a che jing, gambih hahsat thu a phun louhel a pang jing, vetjui thei tah mipa ahi. Anatoh ho khatna in teacher apanna ho chu ahile, T. Khongmol Mission School, 1988, Private School Songpijang, Henglep Subdivision, 1996, B. Mongjang Mission School, 1997 to 99. Anina Gambih apohna ho, Henglep Gambih, 1999 to 2001, Tuilong Gambih, 2002 to 15, chule 18 to 20. Jiri Gambih ahile 2016 to 17, Singngat Gambih 2021 to 24. Churachandpur Center Gambih tukum, kum 2025. Churachandpur Center Gambih apoh laitah a idalhah u ahi. Athumna in kintheng atohdoh jat hi, kichenna abol jat 108, twilutsah abol jat, baptize abol jat hi 273. Nao alhandoh jat hi ahile 105. Thi avui jat hi, adam sunga thi avui jat hi 27. Chuteng le Pathen houbuh houin athensoh jat hi sagi. Song alhandoh jat hi ko ahi. Bible chang adeilhen pen chu ahile, Philippi bung 1 chang 21 hin simdoh inge kating. Keima din hin chu Christa ahin, thi chu hamphatna ahi. Ala deilhen hi ahile, hi leiset gentheina gam ahin. Anoiya hin insung min deisah tah a gasut u chu ahile, leiya kimu kit talou dinga ikikhen u ahin, khenlouna gam lhunkah eingahlelsah uve. Pathen in isimdoh ho itoh bol jouseu loupina Pathen chang tahen lang. Nu Vahlhai le insung miten Pakai lhacha Pastor Chonkhoulam Thangeo mela kichin diuva hiche lhansong aphu u hi, koi tabang khat engset ji, thangthip ji ham khat na avose, avobal, asuse aum le Pathen in achung thu tan hen lang. Gancha hihen lang mihem hijongle hetkhel jia asuse um le vang Pathen in ngaidam hen. Taona mai mang inge kati, tao te. Leng jouse leng, Pakai jouse Pakai, hatchungnung, hingjing Pakai Pathen. Pakai tunin kum sot tah nalengpi dia, nalhachon a katoh khompi, nalhacha Pastor Chonkhoulam hi kageldoh uvin. Adam lai nikho kageldoh uvin, mihem hina kalung u ahel in. Pakai, atoh khompi lhacha ho ahin, adalhah insung mi, houbung mi, khosung mi ho, lunghem tah a kaum lai tah u, nangma neidalhah piu, hiche lungmon u chu kalungthim cheh uva neipe diuvin nanga katao jo uvin ahi. Pakai Pathen, nalhacha deitah Jacob in angailut tah in neipi lhankhuh chungtah melchihna song ana phut in. Hiche song aphu jou chun tahsa jong puldouna abangin, chule athah beh in nangma anga kal ahin sei be kit in. Hibanga chun tunia jong nalhachapu lhankhuh chungtah insung mi hiche melchihna song ahin tun u toh lhonin, Pakai insung mite ding tahsa puldou banna hung hihen lang. Chuteng le Pakai hiche melchihna song hi amu laiseuva nalhachapu ageldoh uva, nangma toh kinaibena anei theina diuvin insung mite jong alungthim uva thu seiyin lang kihoulimpi dinga nanga katao u ahi. Loupina nangma hung changin, katoh kabol kasei jouse u hi nangma loupina hitahen tia Jesu Christa mina nahenga katao u ahi. Amen. Tung taute. Kipa umin, tun aban ani chal kit uhitin, houlimna akitin. Amasapen in pute phat ana pe uhite. Kipa umin ti ta tiuvin tunin. Pathen thilgon ahina chu kilhonin June tarik 2 nikho chun eina dalhah uvin tuni khon vang insung mite ho kipana jal ti hitiuvin, hiteng le tu le chate ho kipana jal a apa ahet jing na diu song ana dohpeh na chung uva tunin, kipa umtah Pathen in nikho pha damna pha eipeh uva, alen aneo, tu le cha ahilou ahile, sa le lhanga sopi u le nao ijat ham khat katupa chuna tuni a hetmilmo sung kidon chunga hung kal sung ho jouse abonchau chunga kakipana salam kahin pe masan. Chubana chun tuni a atohkhompi pastor te ho, alhasat khompi ho jouse jong kipa umtah in tampi melmu nom in ahile, kakipah mama jengin, tuni hitabang phat pha le nikho pha eipeh uva hi Pathen ahi jeh in, amasapen tah in Pa Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Kakipah in tuni hin katute ho ima sei ding jong kahe behseh poi, ahivangin Pathen phattheibohna nachan uva, chan geiya Pathen in sum le pai te ho hin nang ipi hile toh thei bol theina phat napeh uva, nangailut tah u napau min eina dalha chu jong leu, tuni kho a ama het jing na ding sung tundoh thei a Pathen in damna napeh jeh uvin, nangho jouse jal in jong Pa Pathen thangvahna kape kit in ahi. Tuni hin, tuchun kin thempun asei te, vannoi leiset a hin koi hile apa sumil ding koima ahung kium poi. Het jing na sung iti a het jing ding chu ahi. Koima apa haimil ding aum poi. Ahivangin tunin hilai muna ama het jing na sung idoh hi Joel pastor pa in asei te, imu seva ikapi diu vang na chu apanna beihel manthahna hung hi ding ahi. Hiche sung kitum alim le mel itundoh u hi namu laiseuva ama mel a namu jing uva, chuteng le ama hi Pathen lhacha ahi. Ka insung jong hi Pathen lhacha ahina bana, Pathen in eiop khum jing ding ahi ti pa hi tuni a kin jong kaseidoh nom thupi pen chu ahi. Pathen min jong kasei tan, hiti bang a chun mihing hin koima thilou ding mang ding lou ding akium poi. Ahivangin songdoh kiti jong hi koima jousen abol jou lou. Kei jong hi, kanu jong athi tan, kapa jong athi tan, ka u jong athi tan. Ahivangin song khat jong kadoh jou poi. Tunin katute ho, Kaithangte u chu hon hiuvin. Adeh a, tun napa vin nadalha ta jong leu, napa neo, napa sat umin, napa hen umin. Chuteng le mi upa, Pa Thanglin chapa, mi upa Kailal umin. Amaho thahatna jal le nangho boltheina jal a nakithokhom uva hichan gei natohdoh u hi kangaito ahile, nikho jong sotpi hinailou, lhakhat che jou hamham ti dan. Hiche a hichan gei nahin tohdoh u hi, napu keiman ima bolpeh thei nahi jongleng, natohna thamnauva Pathen in lampi nagonpeh uvin, tunin melom tah in napau het jing song gadohdoh uva ahile, kei jong kakipah behseh in. Hijeh a chu kati bangin, kei jong kholjin hat kahin. Kakholjinna a pat a, akina kina hunga ngailutna jal a, tuni a Pathen in lampi eigon, ani khat kipel jong nahithei lou, ni khat dinmun a um ahi. Ahivang Pathen in lampi eigonpeh in, katu kachate ho, kipana. Hetjingna ding, apate, apa hetjingna ding song adon a. Kei jong lhung thei a, ichan geiya hin pui hi Pa Pathen hin, kakipah in. Hijeh chun nahon hin hetsah dungjui uva chu kipah tah a hin gel ding kahi. Damsel in Pathen in eipui lhungin ima bol thei kanei poi. Jongle, tuma bana jong Pathen in inchen khosa henlang ipi jongle, napu in keiman ima pe thei kanei poi. Hijongle, nalungset nangailutna ban uva, inchen lou, chen lam ipi lam. Hijongle Pathen in phatthei naboh diu pa hi kakinepna. Pathen lung ito uva, iti bang uva chu, haosa chate insung hiuva, Pathen lung ito uva ahile, tunia ithi u hi ima, tunia hetjingna song idoh hi ima. Isanga ale jana Pathen in phatthei eiboh kit ding ahi ti jong igel doh diu kanom in. Tunin ima bol thei toh thei kanei poi, hijongle nei ngailut uva, kapu tia, kapu umlou le theilou ding ahi, nati uva. Thu neipeh dungjui uva chu kei jong hung kalsong, ngailutna jal a hung kalsong kahi. Ti pa hin eihetpeh diuvin kanom in. Hijeh chun ima kibol thei jongle tunin ilhat khom uva sopi u le nao te ho toh tunia mel lom tah a alim ho tahdoh thei koi pa kakipapi e. Ti chu kasei nom ahin. Ipi le kati banga chu, ama lai hin alim mel mu thei jongle alim a agong a imu hi ilungmonpi ding u. Ama hi itobang ham ti chu ijou a pa se pa se banga chu, ama dinmun chet pha jou hijongle hen, insunga Pathen lhachate insung kahiuve. Hijeh chun Pathen kipana ding ipi ham ti pa hi isuhmil hel ding pa hi kei jong kadeisah e. Hijeh a chu tunia ima bol thei toh thei kanei jongle, chomcha khat cha houlim kanop jeh a chu, phat neipeh nau chu khat na hung houlim kahin. Ning hina thil tampi, tute chunga hin kipa thu le na ipi jong sei ding um nante. Hijongle la kam them lou, sei them lou kahi jeh in, ichan hi nang kating. Tute ho jouse, tuma bana Pathen in nakholhah nau, nalampi jouse uva, Pa Pathen in phatthei naboh jing tauhen. Ti chu kathusei na kasei inte, kakipah e. Pute phatna, Pastor pa pute lang hin, Kaithang pute lang ho houlim nom ama le amaho ding jong phatna peute, pute phat ahi jeh. Aban, ani chal kit utin, ani na a haosa phat, haosa amaho phat hung kilou le. Amen te. Kipa um e ti mai jeng u hitin, tuni Pastor pa Chonphalam min umlou songdoh kin gon ti Pastor pa kin thempu ahin, chule ahung kikhom ho mi jouse ingailut behseh jeh uva mi hijat pi hi kikhom u ahin, haosa hon jong mi hijat, achan cheh a chibai jong kabol thei lou diu ahin, haosa thalheng in, haosa hon chibai kahin bol e. Tuna hi thil umlouna go kimang tabang in keima hi kahung dindoh ahin. Thusei jong kathem pon, imacha jong kabol thei pon, imacha jong kasei thei pon. Ajeh chu kei mun hoi, hiche khosunga haosapu hi um le kalheh deh hin, ama jong Guwahati langa kijen ahi jeh in, ama aum talou jeh in, chule Semang pachong ho ahilou le tia houlim ding hi adang ho jong chu um deh ahi. Hijongle keiho hi themkhat in seisao jep kati le, kei mun hoi kiti hi lungset umtah kho ahi kiti jongle kajou kasei lou ding. Ajeh chu lhasang jong koima umlou. Jingkah nilhah neh le chah kihol ngen sem kati suhkhom u ahi. Chule haosa langa houlim them tahtah jong um deh ahi, amaho chu. Khulgam a neh hol, chah hol a, hita chu kipeh khal jeng ahi jeh uvin. Keima kahung dindoh jeng ahi. Ahi, nichina hin kasei nom pen chu ahi a. Hiche insung kiti le Pastor Chonphalam, Pastor pa insung hi kavet na hile, vetjui thei tah insung in kamudoh. Ajeh chu anaote ho ahin, chule achate ho ahin. Insunga kei jong kakiche jin, kakholai leng jin, akihoulimnau kavetna le kakipah mama jengin, ajeh chu lunglhaisel in akihouvin, anuikhom uvin, tichun hinkho nomtah in amang uvin ahile. Ama chun, achaten jong apate, apa angailutnau kimudoh in, a-unaote hon jong angailutnau sangtah in akimudoh in ahile, Pathen kathangvah e. Ajeh chu ama hi pachat umtah ahi, vetjui thei umtah ahi. Mipa mantam dan, minu mantam dan kiti hi seithei hih jongle themkhat hin seisao jeng kate. Minu mantam dan le mipa mantam dan kiti hi tuna hi lupha ahi. Ajeh chu insung nom ana hi talou hihen lang, insung ahin kinah kibouna insung hihen lang hile, hiche sung kiphu jong hi aphudoh jou lou diu ahi. Ajeh chu Christa a kingaidet insung ahi jeh uva, akingailut jal uva, hitobanga songdoh kin gon hi apha jong naicha khat cha nalai. Gangtah a hin gondoh hi, apa lungsetnau le ahepinau, angailutnau, aphotchetna khat ahi. Hiche jeh in ken ahung kikhom ho jouse chunga kasei nom pen chu ahile, thi nunga kilungset sangin hinpehna, kilungsetna kingailut hi aphajoi ti hi kaseidoh nom ahi. Ajeh chu mihem chu athi tengle itobang kipahcha henlang, itobang kilungset henlang, itobang kikap henlang, kipeng henlang, tol kichum bang dehdeh jongle kanlou ahi. Chea chu hinpehna, kilungsetna, kingailutna, kihepi chu mantam pen kasa ahi. Ajeh chu Pastor Chonkhoulam achate ho ahin, chule a-unaote ho ahin, athilgon ho hi kavetna hile, pa mantam tah, insung vetjui thei tah insung hi ahi. Hitobang hi, eitobang hi thina manna kinei henlang le, ijaten hitobang jong hi eihung boldoh jou maithei u ahi. Kichang pha jou lou ding ahi. Amavang kasei nom chu ahile, ahung kikhom ho koi koi hita jongle, thi nunga kilungset sangin hinpehna, kilungsetna, kingailutna, hinkho man chu i Pathen in jong eideipi u ahi ti hi kaseidoh nom ahi. Chejeh in, haosate ho, haosa ho, Semang Pachong ho jong kakipah mama uvin, kalungmonpi mama uvin, amasan jong kahoulim in, khosunga hin pastor hi thum kanei uvin, tun ni lele kanei tauvin ahile, kathoh phau tho uvin. Ahijongle le Pathen thilgon ahitan, chuho chu eihon ituh tang theilou ahin. Chule adalhah pastor nu ahin, chule achate ho ahin. Abonchauva in Pathen in lungmonna peu henlang, lhamonna peu henlang, akisinsahna jouse uva, alampi uva Pathen pang jing tahen ti chu, hichana chu kahin sei nom e, keima phat chan chu tante. Aba, nachal utin, tun houbung ho phat akitin, houbung ho phat akichai le Synod lang hon aphat anei nom jeh in, houbung ho phat kichai chai le Synod lang hon aphat mun hin kilo pai pai le phante. Amasan, sah le lhang, keng le kang a hung kalsong ho, haosa upa henlang, meithai chaga henlang, pu lamkai henlang, api te dol, apu te dol, ani agang, aloi agol ho jouse, keiho Kengmon Christian Church in nabonchauvin Pakai minin kahin lem cheh uve. Haosa hon jong phat ahin la tan, tengle athi ni jong chun kahoulim mo hel jengin kei jong. Chenna khosung houbung sunga hitobang pa lhansong doh kin gon, houbung le khosung mite chenna sah le lhang toh mankhom thei ja tobang kin gon hin gongdoh thei, insung mite chunga jong kipa thu kahin sei uve houbung in. Tengle kaga seibe nom neo khat chu ahile, tuni lhansong doh niu, ama het jingna dinga, melchih jingna dinga songdoh nikho toh lhonin, athi nia kasei chu vel sei kit le, ama hi akivoppi pentah, loi le gol phatah a kanei. Ahivang chu kei sanga upa hi. Hitabang mi khat chu ahi. Jingkah matah jongle ka kholai lenna, kadei phat phat na kholai lenna jing mi khat ahi. Ama hi seibang uvin, mi gunchu, mi pontho, mi kitah ahi. Tengle jou seilou mi ahi. Tabang mi chu ahi. Tengle loi gol khat jong seiset oimo neilou hel mi ahi. Kasei ho hi athi jeh a kasei ahipon, adam lai u mi koma kana sei chu chan ahi. Ama hi, hitabang mi khat chu eidalhah tah jeh u hin, achate toh jong hin, jamo thua jong hi, asei khom uva nui hahah jeng thei u ahi. Hijeh hin, hotchan umna, lentah, amaho anga kana sei ji. Hiche pasal pa thina chunga tuni kho a, chate in hetjingna songphu, lhan songphu donna uva, gamkai secretary in lomtah in lhan song hondohna eineipeh tauvin, ama chunga jong houbung thalheng in kipa thu kahin sei kit e. Chu ahin, khosung houbung a hin kachenau lhongpi khat aumin, kipa ni hihen lang mitsin khojin ni hijongle, houbung program hin pedoh ho insung a hin, houbung in kajo kham u captain khat kana sem uvin, hiche kithopina kana bol jiuvin, hiche la ding chun inneinu Nu Vahlhoi kakouve. Tengle hiche keiho houbung seh hilouvin, KCN ten jong hiche chunga hin ahin sep kit uve. Houbung in apeh hi 10,000 ahin, KCN ten apeh hi 2,000 ahi. Nang jong, mo lhop deh duh tahen lang, katute nahiuvin, tunin pasal pa in lunghem kit louna dinga, song eihondoh peh bouvin, katute chengse, Pathen Lhagao in lungmonna thabeh nape tauhen, kakipah e. Pakai jal a jana ana changa, homtho umtah Pastor Chunkholam in eina dalha ta jongleu, adalhah Pu Douna Hinkhomong, aji achate insung mite hon ama kihetjingna dinga, Janglum song dopina ding ahilouleh, ama kin chungchanga dinga hi achaina dinga ahin gon u toh lhonin, Manipur Synod a atohkhompi chang jong ngailut kouna ahin bol u leh, ibonin ahin kilhang thei pon, hijongleh Churachandpur gamkai a, gamkai Secretary lamkaina chu ngailut kouna chu itobanga kalson diu ham ti chu kahin gon uva, kon kahiuvin, hijeh chun tuni kho a Pakai lhachapan eidalha ta jongleu, ama le a insung mite ho ngailu a hung kikhom ho jouse, tohkhompi ho jouse thalheng in Pakai minin salam kahin boh uve. Mihem hi leiset hinkho kichai tengle, ijat kisei jongle, aphachom ding behseh um tapon, ahinla adam laise hin, ihinkho chingthei tah a iman diu pa pipen ahi. Ama ivui liam ni uva achaina akisei lah a chun, lhacha langa pat a kahin ngaichat u le kavailhah nau chu insung mite ho, nangho jong Pakai lhacha insung mi nahiuve ti sumil hih beh uvin ti chu tunia jong abana geldoh theina diuva kahin sei u hin tin, hijeh chun kipa um e, hiche chate naote insung mite hon hitobanga pa nangailu uva nabol u hi, tunin jong atohkhompi napate ho, aloite ho jong kahin kipapi uvin, chukit le nahin gelna chung uva keihon jong ama mel a namu diuvin, ngailut jal in ipi ham, bel khat kahin chai uvin, hiche uva hi, ahinla hi ama hi hanpin amani dalha tauvin, abana chu kei kahipon, abana hung ding ding ahile, Pastor Lunsan le Pastor Sikhogin in amani chu nahin pedoh ding. Insunga Pastor nu hung dingdoh intin, kapeh jing lai uva hi tohkhompi gamkai sunga um jouse, chomcha khat jong le eidinpi le phante. Hono, hono. Tohkhompi jouse ding chil te chomkhat. Sase ta ha. Pathen a umpi chun. Kakipah uve, jan chui tan te kihou pha. Kipa umin, tun aban, ani chal kit utin, tun. Phat ong jong chu kikoina ahin. Houbung te phat akiti jeh chun houbung lama Central Gambih Pastor katohkhompiu eidalhah na chung uva insung miten ama geldoh jingna dinga Janglum sung ahin tundoh nauva ngailut kouna ahin chan jeh uvin insung mite chunga kipa thu kahin sei uvin e. Tuibong Christian Church keiho jong ngailut kouna kachan jeh uvin, keiho jong ngailut thilpeh kahin peh nom uvin, Tuibong Christian Church a kona hung kalsong Houbung Secretary pa, chule Finance Secretary pa, aum le hung hon intin, belkang khat, ama, Pastor pa mela, eichinpeh diuvin Pastor nu, hung intin, hung sanpeh u le phante. Nge nge, simdoh. Simdoh nge o. In loving memory of L. Pastor Chonpulam Thangngeo, by Tuibong Town Christian Church, date 15/7/2025. Bilang. Adang koi tabang houbung mina seinom phonnom nei um le phat chomcha khat dang a ute. Umlou hitan tin, kipa umin, tun ali channa inneite phat, akiti inneite phat kapedoh ute. Amasan, hitabang phat pha le damna pha, pha eipeu Chungmang Pathen thangvahna kahin pe e. Kahoulim masangin, kaga seidoh nom khat chu, ikin gon hi kichai kit ding tale. Iti lama itol uva, ichosah thei diu ham. Kei kahoulim sot le la neivet nom poi. Tamtah khat naphun uve. Ola kahin bol kit ngap dam. Sei ding tamtah kanei e. Athina kasei jong chu, nahon sao nasah lheh vang uva chu. Hop sagi a hop khat ti, hop ni ti maimai, tamtah kakhen nalai. Lang chu, khatvei ga nu hi ti ve, ta kaga sei e. Atahbeh chu, iphat tol dan u hi kichai kit ding tai, ipi bol kit ta diu ham. Ahol jeng jong la, hahsa tah a kibol a. Abang kisem peh le la naphun uve. Naloi lha kit ta. Kipa ume. Kakipah uve. Tuni khoa eingailu uva, hiche kasopipa, ka upa, Janglum Songdoh, kin gonna, nung lhahpi sese u. Haosa lam hihen lang, pastor ho hihen lang, hou lamkai, chule pi le pu, tu le cha, u le nao, sopi sanggam ho, ahung jouse, keiho insung pumpi thalheng in, Pakai Jesu Christa min in, ka khut jet lam chibai ka bolnan kan tel e. Ka kipah e. Tuni kho a hi, hiche khatvei a sei ta ding e, hiche ka bol hi. Ahelou ho a ka sei got hi, ahe ho chun het ding. Chua ka tute nin toh kibul in, ka chate ho hin, iti gel u ham, jachatna la u ham la kahe poi. Tunia hi, tehse ho thusei kitho le, chapang te jong le, ka chate, ka tute, ka insung u phatna jeh ti da, Pathen phattheibohna jal a, tuna Janglum songdoh, kei da ka u ahin, chate da apa u ahin, tute da apu u ahin. Hitobang Janglum songdoh akidohna hi, kei le keiho kiseipha hipon tin, ahat jou, achong jou kahiuve. Hiche jeh a chu, tehse ho khang a chu, achong jou hat jou te chun, Saipikhup kahepoi, Thangnang kahepoi, Mangvom kahepoi, inam pon u, ajah val uva kio u hi. Hiche chu ahat jou nikho uva abol u ahi. Hia chu keiho jong, tunia hi kaboncha in bol jou hijongleu alim chu kahin tho ahi. Eijahpi uvin tia kaga sei ahi. Hichu khat hin tin. Tuni khoa kin le bong a kin gon kinei ahin, amasapen a pi le pu, tu le cha, u le nao, chule houlhacha ho cheng ahin, ka u toh khompi ho cheng henga, amasapen a ngaidam kahin thum nomna chu, kin gon hi chate hon hitobang kin kabol diu ahi ti hi kakihoukhom un ahile, thil hi amaimai um e. Abana jong um e, abana jong um e. Ahile, atil tah chu, jingkah tha, chatui sancha hijongle, hou lamkai toh khompi ho cheng, haosa ngailut cheng, u le nao, pi le pu, tu le cha ga koukhom a phat, jingkah tha chai jeng ding ti kin gon kakihoulhah nau khat chu ahi. Ahinla, keiho hi angaimo jong kahiu ham. Vel ni vel thum kahung kihou teng ule, aban ahung chal jiji khat um e. Kahung kihou kit ule, eijong chu kasit jep kit uvin. Ahinla, iti chet ding ti jong chu um thei kit ahin. Ahile, akin gon program gon ding phat in, haosa ho, chule khosung houbung lamkai ho cheng toh kakihou nilhah u ahin. Akeh khat in jat khat asei, akeh khat in jat khat. Ipi ham, keiho jong chu kadei dan u hung kibang talou khat dan hilou mi. Ahile chun kapu pa, houbung chairman pa hin, chador khom me ding chun gai khat popo le, aban vang che le kilom e ti khat jong chu aseidoh. Ama seiman jong chu ibehseh pon tin, chate hon lung ahin vel kit uvin. Atilbul a pat a chu ken kasei pehpeh ahin. Hiche kin gon hi khatvei tua ibol uva ahile kichai ding tan, napa chung thu ahi. Athu jong kisei talou ding, thil jong kibol talou ding. Nakisih louna diuvin, hoilai a chu chelhah ding jongle, nagel lhah u ngai e ti pa chu phatbul a kana sei ahi. Ahile u chu hovin, titang katin kasei chom nepon tin kachate ahung kihou kit uva ahile, ankong ati leu, ankong chu kahin gon kit uva ahile, atil a vang chu thengtah sei a, program hi hapta khat masang ahi nai. Ahinla, card bol lou ding ti chu kasei khat u chu, card chang lou ho chu lhase ding, mi oimo kichang ding tia hi card sem lou ding khat kana sei lhah u ahi uva chu card hi nakitah lou, card hi nakihom lou ahi. Ahivanga chu kasei banga chu ven jep jep, ahung kikeh be jep jep jeh a chu, pi le pu, tu le cha, u le nao, alhase thei ding, eisimmo thei ding ho chu igel le, phone ben kibol tan, ni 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 thum phone kabol vangin, tujan jan 11 le kimchan in phone kabol in, 11 le kimchan a kabol a, ahung jong in tin, umdol chu. Adeh a, Lai chu ga sei sao le. Ka u N Molhoi Haosapu jong hi a number ka nei nam ka ti le ka na nei ta hi. Hoipu Thanglin koma ka lan. Jan sot nung pen. Ama le sei masangin, kiphalam thu ka sei le, amani pi kiphalam dam ka hung ding, ka hung ding ti le, akipah le jeng. Ama jong asei tu suin, tunin, kipah tah in hung lhatpi uvin. Hitabang chan a chu thil na lhingsetna abul a chu na kilung hen lang le, kou ding, houpi ding jong chu aphat masanga atamjo a na kibol chai thei ding ahi. Tunin jong, kei kigel dol in jong ka kou ding a lom jong ka kou lou, ka sopi jong tampi aumin, u le nao tampi jong, tu le ta tampi jong aumin. Ipi chu jong le, koite pao ha, koite thu kisei ji ham dan a chu, 13 a kibol ahi jeh a imacha hi. Mi kou ding jong, ahi ding bang a kibol jou lou. Ahinla, tunin, akikou cheng. Ngailu jal a mi jat, sopi u le nao, pi le pu, tu le cha, nao lamkai ho, nao so ho jong le hen. Hitabang, ka u kin a nei hung lhahpi nau hi. Kei changval tah in jong, na chung cheh uva kipa thu ka ga phon hin tin. Kipana jal a ka ga sei e. Chuchu hin tin, khankho a, guinu thu a kisei ding hen lang le. Hinge, keiho hi, amasa ka u thi ni jong ka sei tan. Vangse ka kisahna chan jong tampi um jin ka lunggel a. Ajeh chu ka hinkho tileng. Kei vang chu ka damna lai in. Ka u teni jong. Matah i dalhah nau ahin. Mi hina hi, i lunggel hi, kimji lou khat ahi. Pathen ngaida hi dan tin. I kineppi ding, kisotpi ding, i doh ding um a ahile, sei le sa jong kihangin, thengsel a sei. Ken ka sei khel a, ken ka bol khel a ahile, ka un athoina ahi dam, aman athoina ahi dam ti khat chu. Mihing lunggel kinei ahi. No, vang kei poi kei lunggel ka sei ahi. Ahile tunia hi, lampang chu ha sei kit lang, hung galkai pai pai kit lang, sot khan tin. Pastor pan, khangui thu ahin sei chun, akipah le jeng. Ken jong, keiho khangui thu hi le chakhat. Tuna ka u chunga ka sei lou va ahile. Ama chunga hitabang. Ijakai khankho thu hihen lang, Pathen thu hihen lang, guinu thu hijongle, ama min le ama jal a hi ka phondoh talou ding hi ka tahsan. Hichun, aman he hijongle, ama chun ahena luppi ahitai. Ahinla, u le nao, pi le pu, tu le cha ho, chenga het dinga chu ka seidoh nom ahin, ka gui uva hin, ka pendoh lou uva hin, ka pu Khaitong, Khaitong in ahin ho chu, Pu Khaithang, Pu Khaisei ahi. Pu Khaithang, Pu Khaitong, Pu Khaisei ahi. Pu Khaithang hi, Pastor pa jong hen tin, na chenna, ka inkoteu, ka upateu, Saparmei nate khu, Pu Khaithang son le pah ahiuvin. Anina Pu Khaitong ahin, Pu Khaitong son le pah chu kei chu kahiuvin. Pu Khaisei son le pah chu, ga hetthei pen ding uva, Reverend T.S. Thangneo, a upa chu Seikholen ahin, Songpijang a, Haflong a, IC Hills a um uvin. Amau khu, ka pu neo pen u son le pah ahi. Ka khang u hi, ka pute ho jong hi ana pung uve. Ka pute jong hi ni seh seh. Ale ka pate jong, ka pate ni seh seh kit. Ahile Pathen in ka pa insung, ka pa neo insung, ka pa ngau insung phatthei eiboh peh. Kei pan la lou ham. Kei pan chapa gup ahingin. Amasa jong kasei jin, Pute Khojol, Tamenglong District a Tingmilang vangkho a ka pi Son toh dalha in aumin, amaho lai chun kivui uvin, 1987, 88 tam Tingmilang a seminar Manipur Synod in ahung bol chunga chun kache. Chua chun Tingmilang kholui ahitan. Tua chen nau, ahin dalhah nau che. Ka pu Hekeng, ka pu Yamtinkhai kakipui. Ken a kholui jong chu kahepon, kache lhon in. Ka u teni sung, ka pi sung, David pi sung, ana kisun. Ana kitung in. Kachun thucheng athi ni, apen ni ho vang chu kisun in. Achu chu kahin kinotdoh in, Naga gal a kakimansah in tun, ahol ding jong kahe deh tapon. Ahile, ka pa teni seh seh, ka pa ngah u, ka pa ngah u kati chu, ka pu Neu cha ahi. Ka pan, ka nu le ka pan chapa 12 ahing in, bei ani bei ta jongle. Abei u jong hi, eihet pha pon ka pute ho, Tingmilang gam a cheng ho chun ahet diu ahi. Khat chu, Thangkhochun ahin, ka pu Minlong ahin, khat chu, Seikho-on ahin. Lai chu kahet khen lou ahile, ka pu Son in min jong ala ahi maithei. Amani chu umlou nunga hi pasal li kanei. Ka u lenpen pa hin 2012 December tarik 5, kei da. Jua ka hinkho, ka u teni hinkho achom thu chu kaga seina kahin sei. Ahile, ka lang chu ga dalhan kati. Ka pu Neu un, ka pa ngah pa uvin, Pathen phattheiboh jal in, chapa sagi ahin. Chapa sagi toh, chanu ni ahin. Chapa sagi lah a chun, Pathen phattheiboh jal in pasal ni apeng kop in ala ahi. Apeng kop lah a khat pa hin, kei na thisan in, tun, gup adam in, ahile, keiho, ucha ho, ka u lenpen in, chapa thum toh, chanu li ahin. Ka chanu teni, alen teni, alenpen nu, ji anei man in, ji neina, eibeisan u. Ka kho, Pi Mongjang, Henglep Subdivision. Ka ngah. Chujongle, abana nu hi, anungah lai ta, bei, tun, achapa thum toh, chanu neo teni. Dam uvin, amaho jong Pathen jal in, numei teni jong, keng nei doh hon in, kho insung dang a lut pouvin, alen nu ani len na lut in, aneo nu ani neo in a lut in. Pasal hon jong, Pathen jal in, sun le pa, chanu chapa, ahing uvin. Tua, tunia kin bolpi pau ka u ahile, ama, joa hung ding tauvin, chapa nga le chanu khat. Hinle sei kit ning katin, chanu khat iti ahile, keiho hin, amasa jong kasei in, amasa teni hi, asena bei hi jeh a chu, ana kisim tha lou ahin, tua Kaithang chunga hi, numei ni, amani hi, asena bei ahin, hichu chu kana sim da uva ahile, chanu chang khat, achang khat tah bah ahin, tua hi chang a um ahin. Hia chu hin kit in. Pathen jal in, Kaithang in jong, chapa thum Pathen loupi achangin, ka un jong atu tupa thum kipah tah a, thanom tah a amu a, eidalhah u ahi. Ama jong kei ngaito dan in, leiset tahsa dol a kipana lhingset hijongle, kipana kham ahi, tin kalai. Athi jong, tu le cha, atu acha toh kingailu tah a hinkho aman uva, abeipa hi palhing khat, pulhing khat, insung mi palhing khat ahi tin kagelpeh in. Ipi jong, lhase lom dam ti jong chu kei mihem kingaina lunggel a chu kaneipeh thu kaga sei ahin. Abana ken, kei jong hin chapa li kahin ahi. Tun na kisim ta hijongle, alenpen pa bana hi, apute min ala ahin. Amin chu Lunjangam. Anupa min ala ahin. Ahin ama, iti ho chan bit, kum 3 ho bep hin, dammo jeh in, ana beitan, abana, Pathen loupi in chapa khat ahung pen kit le, achi jong hi, agang ani jipa min kalasah u hin, mi tamtah jong eioimo ahinla. Kanun, khankho abol a, custom chonna chet hijongle, achanute angailut jeh, akhohsah jeh a chu, amin chu apehsa ahi. Jangleithang. Kamjang Jangleithang ahi. Ama jong, Pathen jal in kumpi anei thei tan, abana khat ahung peng kit in, apute ana peng ahin, kei kakijoh thu ahipon, kaumlou kah a, apute ana Vongmol a Henglep a khun ana peng in, chapi bei jou nung hita jeh in, kapa ache in, api bei masang hina, kasei kit e. Kapa hi kache in, lai kah chu nanui nom u le nanui nadiu khat nei inge. Kapa hin nao anei tauve tia hi, nao min sada kache le, Kaisemu hin nao anei lou e. Kapa kajum deh. Ahivanga kapa un mingol behseh ahipoi. Alep them in. Ahinla, achena ten ahaipoi. Ahile, apen, ahung pen lhah phat na hi, kapa maman, apupa mama ape a, amin mama Lunjangam asah ahi. Chun ken, tun kasim uve le, adam a chapa thum ahin, chanu khat kahin in, Pathen loupi. Pathen in, kapu khang uva lhomcha cha hijongle, tua, vasei khamkham, mi nung kiphai hijongle, mi jat kiphai hijongle, vasei kham hi a chu. Tuna, ka u kin a kasei hi e. Kanao, aneopen pa, Pathen loupi, pasal nga ahin in, numei chang khat ahin. Chu jong chu, sa behseh lou le ga dindoh sah ana ve thei diu ahi jong chun bol da tang katin. Sa hon sa thei behseh tauve. Hijeh chun kagui u, kaga sei thei doh le. Kagamla che che ham. Kei che ho ngai jong kasah behseh ji a. Hichu kagui thu, kagui nu thu neocha khat kaga tahlah ahin. Phat jong hin ve jiji ing katin. Sei bangin, tuna, chate le kasopipa, kanaopa, Pathen in phatthei boh a, amaho, apa Jehovah, hitobang thilgon ahin gon nau ahin, kei jong kachate chunga hin, kanaote chunga hin, a insung miho chunga kipa thu kaga sei in ahi. Tunia hi chate ho hin, kei jong tohkha lou ding, apa neopen jong tohkha lou ding, tia lunggel nei u hin. Akineisah thu ahipon, amaho gel a chu, paneote ho lang hi tohkha lou ding ti jong chu hin tin, ahinla kei jong kanom deh pon, apa neo jong nom deh pon, kakihouto uvin. Tunia ankong jong, bong chu amaho u chon ahin potdoh uva, vohcha chu apa neo in ahin potdoh ahin. Kei vang hin kapotdoh sei da tang kate. Lole thupi sah da leu chun nei musit kha uvin te. Kei jong kapan thotho e. Kakipah e. Taba, hitobang hi kei vang chun kagel nau na pang behseh lou. Ahivang Kaithang te u chu hon agel u chu, Kaisem ahi a, kanao hi nachate aneo teni ahi a, amaho thum hin apalin athi ahi, lungdam sa jeng jong mu lou ahi. Ala Kaisem jong jing le thai a che kit ding ta jeh chu aupan, anaote ni Satli jong hot kit ding hile, amani lama chu hitobang hi min tah bol ding ahin gon ahile chan hung kha ahi. Keiho kahi ding bang chet u kahi thei lou nau jong, 13 a thil kigong ahi jeh a chu hung ka flop titi jeng u ahi. Ahinla Pathen in thil kigong pa chu houbung nu le pa ten eitangpi nau jal hin tin, boi le hila, tuna kin gon hitobang ho aga kichepi thei hi Pathen phatna jal, Pathen mi ngailut jal ahi ti kaga phongdoh in, Pathen chunga kipa thu vel in kaga sei e. Ken, kei ka tou lang sei ding jong um talou da khoh ta ve na. Ka toh dei. Ta, ve tau mo. Pung khat jong lim lou lai. Pung ni a, ani ni a vai a pang dam kati. Lamkai la, houbung lamkai ho hin program hi hin hei chol kit thei leu ka nom in. Keihon chol tah a, gim tah a, sum le pai jong chu sei da tang kati. Gun noi dai noi a chipi kibol a, pung kha khat seh seh tou diu jong chu ka sum seh lheh jeng e. Atot kai pon. Chubana kaga sei nom khat chu, tunin ka chenna khojol u haosate chunga jong, ka insung hi na jong le ka kipah in. Athi a lung kivuina ding jong hilai muna ama tol tah a eiphalpi uva kivuija. Tuni khoa jong hitobang mangmo khat, keiho kigel a chu damsunga ding thil hon ka neina hoa, ka chennau khojol a haosate, amahon jong eiphatsahpi uva, hitobang kin gon, akigon chunga jong hin, ka chennau khojol a haosate chunga jong, ka insung pumpiu thalheng in kipa thu kaga sei in, sei sei lang, jote kipana thu sei ding, pa sei ding, kichai le, jote eiphul ve nin tin. Ama jong sei ding chan chu kikoi nan tin. Hichan chu kipana thudol a kaga sei hin. Kin gon pa chu kasei banga, langa chen langa ho hin ning kaidom in hin jut leu chun phante. Kei kasei be nom, isei be le hung kal kha leng, hung kal kha lang kachai lou ding a chu kahung kiti mama me. Lam chu chan chu hin tin, Be cho jong ka ngan se da kit dan, da tang kati. Tunia hi, ama kin, achaina ding mong mong a thilgon kineina a ankong kisem hi. Tunia ngailut jal le khohsah jal a kikou. Naila gamla hen lang. Haosa kamin pha ho jong, ahung soh lom jong kahepon, ahung cheng cheng ahin. Chule, atohkhompi, pastor ho cheng ahin, phoulamkai ho, chule, pi le pu, tu le cha, u le nao. Hilai muna, ngailut jal a kikou uva ihung khom nauva, ankam heilou a khatcha iche theilou diu ahi. Hijeh a chu, kichat pen kit tah jeh a chu, kahin sei sei hi ahi. Phat ichai uva le najam kit diu ahi. Amasang tampi najam uvin. Kaphu nei pouve. Ama lhahna ankong kisem in, ilhah khom, ineh khom cheh tiu hitile. Alai masa ding kichu. Tuni vang chu chu bol tapou te. Avaimat le vaimat dungjui a ineh diu. Agei le agei dungjui a ineh diu hi, ankong ineh diu thu a jong. Behseh ho sei ding kaga sei e. Koima chan neilou a iche theilou diu ahi. Ti jong chu kaga sei tha ahin. Nahoulim dan. Nahoulim dan. Tun kaloinu kin phat in kipe katin, chel lang ho kamusit na hipon, keiho insung phat ahi chun. Keiho hung kilhah phot ung katin. Kaloinun, houlim chomkhat in bol tin te kei kadin kit ding lungneo ho. Amasan, hichan eipuiyu uva, Pa Pathen ahina chunga, Pa Pathen thangvahna kahin pe masan, keiho hi seithei lou. Chule, ama ngen ngen kangansei u le, keiho jouse hi, milah imacha thei thei louvin kaum uvin. Adeh deh in, numei ho hi kakhoh dehset uvin. Nute ho hi, milah hitobanga, kipa thu ho gasei a, hiding hi keiho a hi, um mong mong lou ahi jengin. Hiche hi mi kaphah lel nau ahin. Tuni nikho hin, kakipah tah jeh in, aphat masa ho a, eingailu diu, eilungset diu, eilunghempi diu Pathen in tamtah eigonpeh uvin. Hichea chun kichai louvin tuni nikhon jong, hitobang kin gon ho, kin tah a kigonna chunga, mi tamtah in ei-oimo jongleu, tuni nikho hin Pathen in eingailu diu le eilungset diu, eikhohsah diu, mi hijat eikoipeh na chunga Pathen kathangvah in, chuteng le nangho jouse chunga jong kipa thu kahin sei e. Tuni nikho hin seithei leu vang, sei ding hi tamtah um ahi. Ken jong katou a chun thil tamtah kagel in, ama vang kahung dindoh phat in achemang jou kei jin, tuhtang jou ahi tapon. Tuni nikho hin, hitobang phatthei kachan ho hi kaga ngaito a ahile, aum talou. Tuni nikho a kin neipa hi, ama toh phat vang le ama umchan, chonchan, ama kitah jal a, mi lungset, mi ngailut kachan u ahi ti hi kamit tah in kamun. Hijeh chun ka u ngailu a hung kalsong a, chuteng le atohkhompi, Pathen lengna tohkhompi ho jousen jong nei ngailut u, nei lungset ho hi kamit tah uvin kamun. Hijeh chun, keiho ajo a chu pasal ho hin, tua hi kei numei ho khel a hung ding kahi jeh a chu, nute ho jouse le kachate ho jouse thakhel in, atohkhompi cheng hin angailu a hung khom ho jouse chunga kipa thu sei jou lou kahin sei e ti chu kaga seidoh e. Nangho jouse jong tulai deh deh hi, nikho thakhat hi, eiho a dinga iga lhahsuh a ahile, ilunggel khat jong hi kipel jeng thei ahi. Amavang hiche ho jouse chu keiho nei ngailutna jeh u le nei khohsah jeh uvin, hiche ho jouse chu nahin dalha uvin, nahung kalsong uvin, nei ngailu tah jeh uve ti hi kaga seidoh nom e. Chuteng le, mihem a dinga hin lunggel hi ajat jat um jin, ilunggel bang jong akiseidoh thei ji pon, ingaito bang jong akitongdoh thei ji pon. Amavang molmo tah a, hitobang kin gon kahin gonna chung uva hin, nangho cheng hin nei ngailu lou, ei khohsah lou hileu chun nangho hi hung da leu chun tuni nikho hi keiho, Ucha ho, pacha ho hin ipi kabol diu ham. Nangho nahung jeh uva kathilgon ho jouse hi lolhing tah a kichai dinga aum jeh in jong avel vel in kipa thu sei jou lou kahin sei jin ahi. Nangho jouse chunga kakipah in, nei ngailutna u, nei lungsetna chung uva keihon ima peh thei le thuh thei kanei pouvin, hijongle ima jouse kim, ima jouse bol thei, ima jouse neipan, nangho jouse jong phattheina naboh cheh tauhen ti chu kahin seidoh hin tin, keima phat hichan chu tante. Ken insung mite ahoulim, seithei chu hung houlim diu hinte. Seithei hijongleng, kamchang khat beh, nei ngailutna ho, kipa thu kamchang khat beh seilou ding kanop lou jeh a, hung ding hin tua kanu na hung sei bang chun, akoi akoi hi houlim lang, kipa thu sei lang, kakipah e ti kalval sei ji he, kium lou hin, chu chun hon jong nei na hetthem diu in masan kang tauve. Tuni phat na chi kin gon, kahin gon nauva hin, abul langa patna hi chu hin tu tabanga hi bol ding lou. Hoitah a bol lou ding, lhan sem tabanga bol a, kin thempu khat kou a, thempu sa kichai sa jeng ding ta hi, abul a kana gel chu chu hin. Hinla, kahung kigel, kahung kigel, kahung kigel, ahilou le, kin kahung kihou, kahung kihou leu chan hi hung pha hi. Chong chu jing le, ol tah a bol dinga hi kana gel le. Nikho hi kana lungmong ti da, imacha jong ana kigel lou. Kahin gel, kahin gel le, kanao hi jinga khuche dinga hi kahin geldoh phat na hi. Ama alung ama jong lap talou, ama beh hin, chi beh, chi kin beh hin, ama beh chan jao thei le ti hi kahin geldoh phat na chu. Kin le bonga, pate kakou khom kin a program kahin gon leu. Hetsah ding dol, ahilou le kou ding dol. Kakou lou, kihetsah lou jong tampi um ding ahi. Kino tah a thil kibol, kigong hi chun. Ahijongle, akihetsah a kham kham hon. Nang ho, nei ngailut jal a, kei chun, keima hisap ma chu, chilang touna jong hi, jim jou ding ahi, kana gel u, kana kinep u. Hijongle, emergency ti ta ti mi pau in, kin le bonga thil kibol a nahon. Nei ngailut jal uva, tuni jan ha, tuni a kin ding jan han het jongle. Non program na kigonsa, ana nei te jongle chun. Hiche na program gonsa u chun, nei dalhah peh uva, keiho program, nei ngailut jeh a keiho program lang joh a, nangma nahung kalson nau chunga hin, keiho insung miten bolpeh thei, ahilou le, lethuh thei imacha kanei pouvin. Hijeh chun, Pathen in ahung khompi jouse, nei ngailut nau hi, Pathen in nangho jong phattheina boh untin. Hihen, hichu kahin seidoh intin, kamol kahi jeh in, katou pet le hin sei ding tampi kageldoh jin. Mi masanga katin teng le hin iti ti da. Tou muna sei dinga kagel ho chu don talou a, achom behseh kasei kit jin na. Kalunggel le achom ahilou lou hung lengdoh jin. Nei na hetthem diuvin kataovin. Sei dinga kilom kasei lou. Ahilou le, sei lou dinga kilom kasei, kilom lou kasei kha ama le. Pathen min in kingaidam ute, chan chu keima phat tante. Pai. Kem talou le ken kila kit tange. Pung 1 le minute 1. Pung 1 avat nalai e. Pau min. Kachapa chu. Akipa jongle. Seithei behseh ji lou hi. Alunghang le chu apha mai mai. Alunghang kituh kha kha chu vangse ding hi. Kei hi, i kati ham kadin teng le, katouna kagel lou jong tamtah hung kipe be be khat. Katoh dei pon. Insung thu hen lang, ipi thu hijongle, kadin a kahoulim phot le, Pathen jal a sei ding kakisam poi. Kana gel lou jong apha, apen a kagel lou, kasei jong tampi kachin doh ahitai. Pathen kathangvah e. Atot nei sah uvin atin, tua hi keihon jong, tuni khoa, kini manna chung uva kabol thei sun u. Tamtah vang chu, koima thilpeh kipe pon tin, thilpeh jong kigo poi. Amasapen in, tuna kin thempu a eipanpi u Pastor Pu L Singsit, Churachandpur lamkai secretary pa hi. Tuna thempu eipanpina chung uva, ama di themsa neocha khat kagonpeh uvin. Neocha ti a le gelkhen natin, akila ding jat kila ahi. Themsa, pu ipa ten thempu sa, themsa ti ana koi u chu tunia hi. Mi lah a kilom lou sa poi tiuvin. Tuna ka u chunga kin thempu a neipanpina chung uva, nachan ding dol, keihon kasel thei lou beh u, kahin pe ding ahiuve. Pastor pa hung ding doh hen lang, ka u khut tah in kilah le, pa min te. Thempu sa ahi. Hiche koi jousen mu thei pon. Pastor dang ho jong thempu a che teng ule amu diu ahin, kinem lal poi te ti jong chu kaga koi be e. Abana, kachennau Khojol, K Munhoi Christian Church, houbung ho, ka u min a, nakichin diu hi phat sotpi kagel in. Itobang kibol le pha diu. Ale, achaina kageldoh chu, tutua houbung chairman pa toh, pung 5 masang, pung 4 makhai, pung 5, pung 6 ti chan chan hi. Jingkah seh a chadon hi lhon jeh a chu, chabel hi kipe hen lang hile, adang dang hon het phat talou jongle, houbung chairman pa beh in, hiche chabel a kiom pen le, ka u in eimpi e tin, la nan ti ti khat kei kilunggel um jeh a chu. Ama seh seh ding gelna kasei poi, athusim chu kasei e. Amani akivop lou hon le, jingkah seh a chadon hi nalhon pa hi, chabel hi kipe hen lang hile, en jong akidon jat le, nahon suhmil ding, suhmil ding natiu le kahepon. Kei vang chun suhmil mong mong jong kanom poi. Pasal khat pa, a school kaina, English a but, BUT khu but tile, eipao a but, but atile. But hilou chu, but hi chu. Tile la hin but ti jong leng, ka in lang teng but kati thou thou le, ti dan a. Mil ding ti jong le hen, kaseina chu kimil jou lou jong um intin. Niteng chu le Pathen le nahon neina ngaidam diu hi mai inte. Tuin, houbung lamkai ho, lungset tah in, hiche ka u min a, nana kichin ding uvin, ka u nu khut a neihin sanpeh uvin ti chu ga phondoh ahi. Len, choi lhon dang thang, choi pi o. KCN chairperson na um le kana hung o. KCN chairperson, chairman nu iti diu ham. Hung o. Ama hung te sim na. Lai hung te o hai. Athu kijih hi hin sim ing kate, kahin sim khel, English ka thucheng kahin sim khel le neina ngaidam uvo. Presented to K Munhoi Christian Church in remembrance of late Pastor Chonkholam Thangneo, on 15 July 2025. Hiche hi ahi. Tuna houbung chairman pan sanpeh u hen. Chabel ahi jeh a houbung kila KCL te khut a kipedoh ahi. Houbung chairman pa, boldan thim e. Houbung in cha um lou, KCL te an um jeh a ama chu apeh u ahi. Tuna banin, tunin, hiche program kisemna hi, tuni khoa ka u kin a la eisahpeh diu ahi. Johan seinu chun, houbung lamkai ho seiya seiyin, ana, an kin a ana mat kha lou hintin. Kaga jumso thu ahipon, ken kadei tah kakilhen ahi amani hi. Khat, keiho dinga kachanu ahin, khat, kaneinu. Keiho khat chan kichenpi hijongleu, kaneinu ahin, kapute chanu ahin. Achu kaga lailahna. Mi ijat um hen lang, lasa them ijat um hen lang, abol thei ijat um jongle, kaga lailah dan thu chu kasei hin, ahin vang neitup uvin ti jong chu kaga sei tha e. Tun, alenjo kan kou ding sa hih lai jongle, nungah Neiboi, kachanu Neiboi in, cha envelope sao a sao hi nung lahpeh hen lang, asunga tamtah um hih jongle, nakinepna kham hilou a hijongle, sangkhol vang nachoh mai thei e. Aban nakibe thei ma ahile, kei lungset tah in eisahpeh uvin, kei khut tah in gapeh nge. Kei kilhen hi a ken kanpeh e. Tun, nungah Neihoikim, nungah jong chu lungset tah in, kipah tah in eisahpeh leu phante. Neihoikim umlou ta. Neihoikim umlou le, apa kapeh ding. Nasuhmang thei lou ding. Seinom le jongle, go jong adai kit tan, ngatang kate. Seikhel, bolkhel, tohkhel jouse, chung Pathen minin kingaidam taute, sopite ho. Adang in neite lang, seinom a le. Adang um talou le kipa umin, tun anga chan ahin, tucha ho phat kiti in, tucha ho phat mun ga piu te. Ka kipah e, Pathen. Phat pha eipeh uva. Tuni kho a, athi nikho a jong go itho uva. Jan a jong go jin ni thum kei hi ahivangin, itaona uva, ihe uva, Pathen in lampi pha eipeh uva tunin. Ama kipu, asong hon doh ni, ama loupina ding a Pathen in eipeh u. Khongdoh thei la, pastor ahi a, khosung mite ahi a, ahung khom sopi u le nao, tu le chate, pi le pu te, koi taleu hen. Pathen in phattheina eiboh uva, tuni a hi, tuchan geiya go mal khat jong ithoh lou lai hin Pathen athangvah. Tuni hin kasei nom a tama tama hi ahivang. Thei jong hi, nidang kabang tapon. Nidang a chu kanaote ho, kachate ho, nathusei asao hi eiphoh lah lah jeng ho. Kasei theilou ni hung um ding ahi kati a, kati bang uvin tuhin. Seisot nom in lang, asao a sao hi jong sei thei talou kahi. Kadin sot ding le kati kithi a, kakhup hung kithi a. Akicha hi kapa, akicha hilou hi. Ti hi hahsa kasa a. Tuni jong, nao chunga hin sei ding atam tam. Ahivanga sei thei talou kahi. Kangaito teng le, kap le hel ding kati jongle, kalung asung a talou. Ama kei kap le la tuchan chu koma hi. Ahivang langkhat lam kagel le, na hi kasa ahi. Ajeh chu, kei hi eivui ding uva kakigel ahi a. Ken kasopite ho hin, kei eivui un tin, kathi ni jongle, Alam dinga kakoi hi kanaote ho. Kachunga, kalhan chunga hung lam un tin, kalong chunga hung lam dinga kakoi le, Pathen in phatsah lou tan tin tuhin, kei amaho chunga kakipah a, kei jong Pathen kapah cha thei a. Along chunga jong kan hel ding katin Pathen koma taona phatah kakinei, kakap poi. Kanaote jong kati kap poi tiu. Pathen in hitobang lom lom a hi mi eingailu ding u le nao sopi sanggam hijat jat eisempeh uva. Eidei kaka uva le Pathen lung-oi lou ding katin kap le kakap poi. Hijeh chun Pathen lam hi kavet na le kanao hi kamo mama hinga. Kamitlha kaga bol jongle, kamitlha kavet jongle, alam ho, akhosa ho, acha dan ho hi kamit na hi aum jinga. Kei kalung among hi tuchan a kap lou kai. Alim hi jingkah le katho teng kavet le kamit hi alunga. Ahivang kap chu kakap doh poi. Tuni hin kasei nom pen chu, sopi u le nao, nu le pa te, u le nao, pi le pu te, gol le pai te ahung khom ho hi. Phat jong asot, iti uva ahile, kanao chu ahin, Pathen pachatna la khat le ni beh eisahpeh leu hen ti hi kanom e, sakhom leu hen kanom in. Naphatsah u le, naphatsah lou leu chu kati teitei poi. Ama jong Pathen pachatna thanom a. Ningkum masa jong chu ahin kakaleng khom hon a, kalam u anom kasa mama jeng uva. Hichu kagel a ahile, tuni jong hin ama chunga hin la hi kisakhom ti hi kanop hi a. Atopna la um tapen ding ama a ding. Tuni atopna pen ahitai hin. Kangaidan jong seithei talou ding, kalunggel le itobang hung jongle seithei talou ding kahi jeh in, tuni hin jol le phat ihon tho be lou le. Hiche chu ga seidoh, bol leu hen kanom a tuhin sopi numei nga anei a. Tuhin sopi nga anei hi thum hung thei kit talou. Athi ni chun Leijangphai a pastor nu ahung a, Thungjang a nu hung thei lou. Maojang a nu jong hung thei lou. Aum kit lou. Tuni hin thum khat ni ahung be lou kit lou, thum hung talou. Tuhin aneo pen nu toh kei kahi uva. Ai, inkote, apau het jing na ding u. Kei jong kasuhmil thei louna, het jing na dingin, bol thei lou imacha kanei pouve. Tuhin, ama min in, naoten, bel chung choi un lang, aum kham kham chung u. Sopite numei jong hi thum kaum uva kim lou nalai kahi. Kadei lhen lou na chu. Kei dei lhen chu mo. Chi hi, keiho, kei asopite, ahet le het, kabol thei kham kham. Kipa tan. Lhaset talou ding u. Ikipa jing jing ta ding u. Hijeh chun, kei jong hi katou mun a hin kalung kagel, sei ding kahet na kahet. Kadindoh teng le heta. Ka jong aphat ding chang kasei lou hita. Hijeh chun, ngaithei lou jong kahung seidoh jong tamtah um intin. Ngaithei jong mal khat mal ni jong um khan tin. Ihile, kasei khel, kasei val. Kasei lhinglel lou um a, alhinga eisanpeh ding kanaote, ka inkote koma kathum, mipi hung khomte chunga kathum. Tun kanao chunga ding kahung vailhah nom e chu. Pathen in, amani khonia, hitobang lom lom a ngailutna. Kaphu lou bol u kachan u. Kachan ding bol lou kachan u. Hijeh chun Pathen phattheina kachan u, kakipah behseh. Ahung khomte cheng cheng, nani thao, nani kho thao. Ijat tobang ham mang ta hijongle Pathen in, ale asom, ale ajan hung phatthei boh hen lang. Insunga tuina akiche gol a, kang talou a, na insung uva hung longlutna kipah tah a, namou teu, nachateu, najiteu toh, natuteu toh, naneh khom del del ding un. Pathen in kahung kasei thei chang chu hi chang chu hi o. Tucha lang ho adang sei nom houlim nom a le nang sei thei lai hi ve. Aum talou le tun phat ong akiti in, phat ong kiti pat le hin koi hijongle houlim nom, sei nom nei ama le. Chu dinga chu phat hung kikoi ahin, houlim nom seinom nei ama le phat ga hong hite. Ken jong phat hung sunga chomcha kamang nom in, Pastor pa athi nikho chun kana kihoulim nan ho, lo asan lou thu ho kana sei in, mi tampi jong chun nom mong sah ding katahsan in. Hijongle tunia hi athah kasei kit nom chu dang hipoi. Kana kihou nona chu lo ta, sotpi tah lo kala tapoi nati chu. Keini kah a chu kaseina chun gambih sunga lah thei thei kila in tin lhaseh le lhani ni lo hi nakigonpi nante tia kana kihou hon ahi. Ahinla khat chang kasubulhit aumpon, hinla gamkai pastor pa chule atohkhompi ho akithokhom uvin, amaho panlahna jal in pastor pa hi alo jouse kipe ahi ti hi kaphondoh nom ahi na. Lou khat le KCC ho hin pastor ho hi agoi uva lo pelou ham tia lungthim nanei kha ding jeh uva chu, chuchu hung kahilchet nom jeh a kahung ding ahi. Hijeh chun gamkai pastor pa hin, chule Synod lang ho hin, nachung uva ipi ham, pastor pa hi jan thei chan in akijanna dingin paisa ho, alhalo ho napeuvin, chule alhinglou ho jouse ho nape jal uvin. Kipa thu kahin sei a, kana seikhel ho um jongle tia ngaidam kahin thum ahi e, kakipah e. Koiman nei ginchat lou diu ahin, kahung dingdoh a. Ajoh in kanu in, numei langte thusei theilou, thusei theilou tin, kei kapa cha kahin thu mi lah a sei ho kasapoi. Tuni kho hin, hiche laiya, nakhongai tang o. Lhansong eihondoh peh pau, lhansong eihon peh pau ka Palen hi. Pathen lungsetna pate jong kahouvin ahi. Pate hi cheh cheh jongle. Ama toh in kakihou thei pen. Athi nikho a chu hile. Alung koma kitou a. Tuni nikho ahi. Ama kin. Achaina di hi tolhon ahi. Phat sauna le. Kipa thu ho chu ka inkote, kanu kapa te, ka u ten asei tan. Kei kipa thu sei dinga hung ding jong kahepoi. Ka Palen kin. Achaina hi tolhon ahi. Ama chung thu hi. Ivel seina jong um nan tin ahin. Pu pa ten jong asei tan, aphatna in a. Kei hin. Pate kinei cheh cheh jongle. Ei hin a kapa sanga jong kakihoupi thei jo ahin, kakidaipi thei in, alen aneo. Mi jouse toh, hiche laiya akijih banga. Mi jouse toh kihou thei ahin, hiche banga chu kei jong. Pa le cha tia jong kakihou loi banga jong kakihoupi thei. Pathen phattheibohna jal in, kapa teni, kapa neo hin, ei henga kapa hin adam nalai jin. Hijeng jongle, hitabanga loi le gol banga kakihoupi te. Kapa len umlou hina kasa mama. Kamang in jong ahung kilah thu jan a. Damsel a, kabu na lang uva kihou kahi hon. Hiche chu atah hile. Adam lai a kihouna hon sanga, anop ma nop e, mang jing cha hi banga chu. Chanu chang khat ngen kahiuvin. Ka u le ka nao jong hi. Kei ngaina a chu lungneo hon in. Ei jong chu ichan a kilunglen chom jong ahipoi. Koima cha lunggel a jong umlou ding tuni lai. Kei jong kakigel poi. Ahivanga phat ahung kichai ti kagel le. Imacha seilou a um di chu kanom pon, hiche jeh chu kahung din ahin, mipi jousen het diuva kasei nom chu hile. Athisa ahitai, aum tapoi, leiset a um tapoi, hijeng jongle, kapa len, kapau chu. Ahe jong um natin, ahelou jong um natin. Mi phatah. Tuchate sanga len hen sanga neo hijongle, mi jouse toh loi banga kihou thei mipa ana hi. Hinge, kapa neo jong aumin, kapa jong aumin. Kihou thei nante, hijongle. Ama bang chu um talou ahi. Mipi hon nangaithem uvin lang. Kahin sei hile, eina ngaithem uvin lang. Tuni kho hin. Hiche, asongdoh chunga hin jong Bible deilhen a kijih in. Ahin, chuchu ama deilhen a kihe, ahin. Pathen thu asei phat le, hiche lai hou insung jenga jong asei jing. Ahijeh a chu, a Bible deilhen khat jong hinte tia kagel jing. Eina ngaithem uvin lang, abung achang kahe tapoi. Hijeh chun iti nachon um chingthei jun. Chuti a khu, ahi, asei jing in. Lunglim geh cha a um ding. Abei nikho. Abei thu kahetna pa, hiche Bible chang te chun. Eikouna, o, kabilap ging jing in. Kalungsunga jong cham den jing. Hiche hi. Ama kin a chaina hi tolhon a mipi in he hen tia. He diu kanom jeh a kahung dindoh ahin. Ephesus bung 5 sung hile kilom e. Hiche chu ahin. Lungmonna eipe thei u Pathen ahi. Mihem le mihem chu lungmonna chu kipetho thei poi. Isei le nom nan, mi chunga isei le nom in, ei chunga hung lhun phat a thil hahsa tah ahi. Hinge Pathen jal chun phat dungjuiyin hung pha nan tin, min ni chu umlou ding ahi. Ka inkote hin ei chung hi phat lungneo pou hite ti di jong ahahsa. Hijeng jongle isei uvin. Abei nin jong in mun ket lou liuva mi ama ilunghem nau, lunghempi a hung. Ei ngailu tampi um in. Tuni kho jenga jong. Ajo ka u Thang in hiche lang hi ong in. Kei chu dim de he, mi tam de he kati he. Ipi jeh inem itile, kanu le kapa mi kou hon mong mong kahe jong hung thei jong um in tin, ahung jong um in tin, tampi tah ahi. Hiche hi dim mama de he. Chule, ei ti talou a, kapa len jal a, Ka paleng ailutna jal a hung kalsong ding jong mi tam ding ahi ti kinem a kanei ka lhon a tuni kho a jong hi. Hiche lam chan a hung mi tou ahi. Hiche ho hi kipa diu ahi e. Kahin sei chop neh nuh tan kingaithem u hitin. Ajo a kasei banga a Bible chang dei lhen le. Athi nikho a pat a. Athi thu kahetna kabil a. Chongkhoneo. Chongkhoneo eikiti soh kei jongle aman eikou nei ngei dehset. Chong kakai thei pon kalung a kahen. Ama kou dan khoja chom bele. A Bible chang dei lhen chu mi jousen he hen tia kahung din ahin, kasei chop neh nuh in. Mipi ho kasei khel na mat tu lou, seidan na lom ma hile. Ngaithem un, hichan chu kei phat nante, kakipah e. Kipa umin, adang asei nom um talou le tun chang lasahna kitin nungah Neiboi. Ama vahchoi lasa dingin ikouvin ahi. Insung mite deilhen, Pastor pan ana ngainom, leiset gentheina gam ahin ti hi, amahon jong ngailut tah a phat nung hin peh jal uva, Pathen loupina dinga kahin sahdoh ding ahi. ahi. Kipa umin, phat abanban in hung chao e tun. Vahchoi la khat sautin, you know vin, ala dei than chu. Chuchu ibol chu kevin ding utin sautin, nao pom ho ahilou le, ading thei lou ho vang chu tou intin, ading thei chan ding utin, vahchoi la, Van Khopi, tite chu nei boi in, la phal in sem tin, ti chu ibol chai sa ding intin, chila, isa chai chai le, pa hena in kipa thuseina ahin nei dingin, iga khesa pai pai uvin ahi. Tun, vahchoi la chu sakhom dingin ibol chauvin ding khom u hite. Chua lhatdam changte jong cheng ding. Lunghel lungdon kana bei ta ding. Chuban khopi lhingkal ka ngah lel. Vo Eden khopi tha. Chungvan khopi nomtol sunga chu. Hi leiset i dalhah teng ule. I theng a che masa ngei cheng toh. Chung Pathen koma i chen khom diu. Vo Eden khopi tha. Eden lui sanga nom. Chua tonsot nopna kim talou. Pakai sem khopi thah ka ngai e. Chua chun mitheng sangja a leng. Van mitheng te jouse. Laltouna kimvel in asauve. Vo Eden khopi tha, Eden lui sanga nom. Van khopi sung chu sana em so. Van gam vah chu kelngoi nou ahi. Vantil ho le lhatsa mitheng te. Van khonom a mukal ka ngah le sanga nom. Chungvan khopi nomtol sunga chu. Hi leiset i dalhah teng ule. Mitheng a che masa ngei cheng toh. koma ichen khom diu. O Eden khopi thah, Eden lui sanga nom. Tun kipa thuseina, Pa Hena Thangneo amai kou tai ne. Program akigon seh le kipa thuseina ajao um kei in. Kipa thusei mala nop nop sei jong kajo lou hi kin. Athi ni a jong chu houlim lou beh kahi. Tuni a jong houlim lou dinga chu kana kisah peh peh le program ahin gon u le kamin ahin chonsah kit u. Among in jong chi kipa thusei hi umda hen lang hile, insung mite phat na chu, insung mite phat man ma chu kipa thuseina nomtah a kisei thei diu ahi. Kei sei dinga khen u le, asei jou thotho. Nga kan sei le, amaho sei sasa kasei thotho ding. Pachom lou khat ding. Hichu khat hin tin. Chule, hiche kin gonna kipa thuseina hi, phachom kasah louna kit khat chu, ahung ho jouse hi. Iti ti daha. Tuna songdohpeh pau ngailu a hung hi ji uva chu. Achung uva kipa thu asei jong khoh khel khel lou kasah ahi. Hia chu chi hi um hi jong la khoh lou ahi. Ahinla, achi sei dinga eigon ji uva chu neocha khat beh chu kasei kit lou jong le. Tum ho kit in tin. Chi kasei, kipa thu kasei masanga, ankong kisem ahi na jong ka u na sei te. Ibonchauva ineh diuva kisem ahi ji ahi. Tua hi vat chelet ahi. Tuhin ken hung sei chai lem. Phat hung kichai lem na jam kit diu ahi. Neh man kit lou diu. Nangho neh da kisem a na dalhah leu, koi na neh diu da. Hichu ahi. Sottah pi sei nom leng, sei thei leng, kati nge. Sottah pi sei leng chu, kitoh chet ding ahi. Ajong chu la, ajong kasei banga chu sei ding jong kahet lou. Sei jong, sei louva jong khoh lou khat ahi a, ahi a. Ajong le, ibonchauva, ijemtia, iphat ahung kichai a, an ana min man lou jong le, koima vadoh um lou a, inga soh kei ding ti chu. Kipa thu sanga chu kapoimo sah joh a kahin sei hin. Kipa thu seina dia kati bangin joh a, insung mite phat na chu kipa thu tamtah pi kisei ahite. Sei hi jong le. Kin sei be ta hi jong le, lhingsetna kala ahi. Ahinla, eingailu uva. Keiho, ahing ho nei ngailut jal u ham, ahilou le tuna songdoh pau, songdohpeh pau na ngailut jal uva na hung ham. Hiche ngailutna jal a hung ho jouse nabonchauva nachung cheh uva kipa thu kahin sei masapen e. Abana, phat jouse, kitupsel a eichaisah thei uva. Pa Pathen thangvah in nang, chule Pathen jal in, chule nangho jal in kipa thu kahin sei kit e. Ikin gon ho, hapta khat jong lhing lou, hiche kin gon hi. Ken kahetna hi jan hi ati jong leng jou lou mai thei kahi. Adan chu, achom dan chu. Hijongle, mi ijat pi hin, phone na kihetsah a. Phat chomcha khat sunga jong mi hijat hi ikikhop khom thei uvin. Nangho chung cheh chunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Chule pastor ho sei hi in, pastor ho chu kipa thu asei khoh khoh ngai lou, aloi pau hi athung teitei diu ahi. Hijongle nahung jeh uva chun, nahung jeh uva kei lai a ikigon jeh chun, naloi pau nangailut jeh uva nahung kalson jeh un nachung cheh uva kipa thu kahin sei in ahi. Chule hiche kin gon a hin sum le pai ahin, chule anchanga in kithopiu, chini bolnoi chachet, tha le jung a kithopi ho jouse, amin a kasei nom u le kasei thei in hung sei dan katin, dotet tut ding ahi. Ikithopi jouse u nachung cheh uva kipa thu kahin sei uvin, insung miten, Alethuhna ding kanei pouvin, tuna hung khom ho jouse nabonchauva chung Pathen in nei ngailutnau hi alethuhna napeh tauhen ti chu kahin sei hin tin. Chule, ajo kasei pa chu kasei kit ing kate, kipa thu sanga kagel thum kho khat chu. Ankong ibonchauva ineh diuva kisem ihi ahi. Aneh louva koima che umlou ding. Avatna jongle ingai jeng diu ahi. Ti chu avel vel a kahin sei hin tin, min ma min ta mai thei ding ahi. Bel khat bel ni kisam ahi ti jeh uva chu. Ibonchauva koima avatdoh umlouva. Hiche ankong hi, tuna isongdoh peh pau ingailut jal ule. Insung mite jouse neingailutna jal uva ineh soh kei diu ahi. Aneh lou lou chu keiho eingailut lou. Tuna song idoh peh pau ngailut louva kila ding ahi ti chun kaga sei te, kakipah e. Lam amano tan, Pathen in ikingon ho, phat ho, chai thei ding dinmun a eikoi tah jeh uvin, Pa Pathen thangvahna peu tin, phat vop kahin bol sunga kasei khel, kabol khel kah le, Pathen min kingaidam tin, tun mipi lasah ahin, Houbung la number 239, program a nung langa chu um ding ahin, chuchu veu tin sao tin, chu sah chai chai u le, phat chaina le ankong taona, Pastor Chonmanlal Khongsai, Central Gambih, ama taona in man diu le, phat chu chai diu tin, ijeh tia an, ana min nailou le, laiya hi tou va, vahchoi la jong sah thei nalai hi ve. A in neiten, atep dungjui a, koima an ne lou a, pot um thei lou le ti vang chun, asei u ngai u tin, kingailut jal ahi in, ti chu ana he cheh u tin. Tun mipi lasahna ana nei u tin. Lungin kagel tan oi. Itih tah le gim kadalhan. Anom chu kamu dem. Anom chu kamu dem. Akul nisa sanga vah jo. Nom chungnung, hoi chungnung. Akot jouse chutia chu em. Alamlen sana em. Alamlen sana em. Ahon sung vah nom chungnung de. Ahon sung vah nom chungnung de. Hin thingin hoisah so. Chutobang khopi hoinom chu. Mihem mit in mulou. Mihem mit in mulou. Mithengte kikhen kit talou. Neipuilut in chugam a chun. Neikai jin nakhut in. Neikai jin nakhut in. Pakai chenna gam nom a chun. Ole kei jong chenge. Ama kamu teng tonsot in. Avahchoi la sange. Kakipah uve, hingjing ka Pakai le ka Pathen u. Phatbul a na angsunga panpina kana thum ho, boina le hahsatna imacha umlou hel a, ka phat ho jong kakihop dungjui cheh uva, ka panmun cheh u jong kitupsel a, ka luchai thei uva, ka bonchakei uva nei umpi uva, phat ho khumkha thei dinga ka um tah jal un kakipah uvin namin kathangvah uvin ahi. Mihem kahinau chunga Pakai, nikho khat sung kakimanchah nau sunga hi, mihem le nangma lunglhailouna, lunghanna katohdoh ho le lungset in nei ngaidam un lang, kabol khah ho chu kaboncha diuva kingailutna hina dingin nangman phatthei neiboh pin tin kataovin ahi. Pakai, nei lungsetna ho kidang tah kachan jal uva kaphat te ho kachai theinau chunga, phat hin khumkha uving kating hijongle Pakai, kamaban uva ngailut vetsahna Pakai, in neiten ankong asem te ho jong hin jong khom kit ding kahiuvin, ane ding jouse a nangman phatthei neibohpeh uva, ane hon tahsa damtheina kanei uva, kingailut phunbena le nangma lenggam natoh machalna dinga khat le khat kakihetthem nau hina dingin, ankong te ho jong nangman phatthei neibohpeh un tia, ijakai naphatna ho jal a kipa thu hinsei a, kamakho diuva kataona ho lungset in neisanpeh tauvin tia, i huhhingpu Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Hi leiset gentheina gam ahin, nopna gam le ngaite lenna, ka ngai ngei jeh o ka Pakai, nopna umlou leiya. Na gam nom ka ngai jeh, na lungset kinemin, sit le gimna gama ka mong jou poi Pakai. Hinna lal theng pen Pakai Christa, nei lhamon in na thisan chun, na thu tep lhin ding ka ngah e, sochan na hin kem lou. Na gam nom ka ngai jeh, na lungset kinemin, sit le gimna gama ka mong jou poi Pakai. Thina gal a gam nom ka ngai chu, Pakai sem gam nom chu ahi. Hinna thingphung lim noiya chun, nisa vah jong ngai lou. Na gam nom ka ngai jeh, na lungset kinemin, sit le gimna gama ka Namtin Pakai le.